热烈。接下来还有没有一些本事要亮出来？还有一个高难度的，必须有一个人配合。有人，要不你配合一下？我配合一下啊。啊，不行，你太沉了，太沉了。要不能超过100斤，也不能低于70斤。那甜甜可以吗？可以的。来，掌声有请漂亮的甜甜上来。她需要怎么配合呢？先给我们讲一下，不着急。就是他坐在我的脖子上把腿伸开，对，伸平了以后，抱着他的双腿，我把他们2个一起抡起来，转起来。这大风车呀，就是我们俗称的大风车，对吗？等一下，我问一下，是转成刚才你们转的那个样子是吗？一定要转慢一点，我的心脏有点受不了。甜甜，其实我超过100斤了，我觉得。来不及了，来不及了。哇，漂亮漂亮！我的妈呀，好看的，好，太精彩了，太精彩了！哇哇哇哇！甜甜，太精彩了，2度伤害。除了转腿之外，又拿狮子头又砸了一下甜甜，非常棒。我们再一次把掌声送给了不起的甜甜，谢谢哈，谢谢。接下来2位还有什么样的展示给我？我再给大伙儿来一个杂技练练，大伙儿看好不好？好，太棒了！来，请准备。Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back.